Wari Safuna tabinabagidmk taramna ookchari loinena lobirasi Amit Kumar Huidrombagi The Bus Stand Wari asigi Season 2 Tarahumdoi Subatangka Asumna Brajalal Mahaki Nupi Purnimabu Themjin Biri Tofom Khangdraduna Brajalal Amuk Mapalom the Thoglakle Imung Dadi Mipung Kudingmag Potha Horabani Adubo Mahakti Toina Jingnaba Akiba Haidu Amukta Thengnadribanina Mapanda Ahingi Matam Sida Irai Laina Tawasadana Thoglaklibani Matomta Amamba Sida Tholkumatam Sida Mahaki Machanupi Adu Sumang Aduda Tumin Leptuna Lay Madu Upamaktada Brajalal Koktagiton Fawa Tu Kyaw Chongki Matam Aduda Machanupi Adubo Kauduna Mangol Adudagi Prakumthari Adubo Machanupi Adugi Manak Hek Yobaga Machanupi gi Lengsumda Paina Nabatorpada Machanupi Adu Tap na Laythore Aduga Mamittagi Igi Pirang Sintaratuna Kapna Asumna Hari Baba Ayam Ware Aybo Amuktakan Pio Asi Hiramduna Kapna Layramba Machanupi Adu Laymai the Uplaga Boom Long na Tuki Maduda Pakat Pani Yong Leva Brajalal Machanupi Adubo Haukat Naba Hotnarakpada Machanupi Adu Hien na Hone Kaplaktuna Mamit Maya Manatun Amadi Manakongdagi Ingak Chentar Baduda Brajalal Angak Pagi Matakta Angak Pam Oikri Adubo Kanghode Tung Lomdagi Thaja Adugi Kong Aduda Paiduna Amamba Marakta Kan Jingsin Kibada Brajalal Upai Lehodana Laudun Lewi Mahakna Lauriba Adu Hawan Kiduna Imung the Potadun Lainariba Mipung Kudingmag Sentorai Maduda Purnimana Asumna Pakat Hangai Oi Baba Kaidorage Adu Kana Lauri Dubo Brajalalna Thaja Ibema Thaja Asumna Makut Adu Tinduna Masabu Chinkiba Maikei Adu Tamna Jensen Getawi Adubu Tungdagi Pamhaibana Consilatuna Yali Aduga Hari Pamhaibana Brajalal Amuktangaiko Amukta Taptako Mahakna Tauriba Adu Nupi Ani Asisu Ngakladuna Yengli Makoyna Ngakliba Adu Koknanaba Pamhaibana Asumna Amuk Makatari Amuktangaiko Purnima Brajalal se Amukta Yalo Aina Koibu Gyan Tanan Wari Like Amukta Pauna Puroibase Asumna haina badagi Brajalalna Ngoping Machabu Puki Bamafam Aduda Jensen Getoba Si Mayam Changduna Pare Aduga Mangonda Pusilaktuna Punna Pamli Brajalalde Mahapu Pajinduna Machanupi Adubo Kanba Chatpa Athingba Pi Haiduna Sauri Adubo Pamhaibana Asumna Makatari Amukta Tapthakor Brajalal Nangna Hausik Ngasi Uribado Mitrangni Amukta Gyanta ko Aina Haribase Brajalala Karigi Mitrangno Isado ay imangmukta lepamado Yamna wana teng tharaduna Mahang tawna Pibamdu Kamaina Mitrangni Haidoino Brajalal Sauningba Pendaba Langtak na bagi Mayayna Konjel Hauna Ngakli Pamhaibadi Pumnamak Asikangbana Asumna Wari Adu Liba Hori Amukta Tako Aina Haribase Mitrang Nalamdaba Tarabadi Nachanupi Adu Imung Sida Chensilaktuna Kanbiyo Hairumgani Madunatana Sumang Sida Matum the Leptuna Nang Tolk Pungairam Libado Nachanupi Natabagini Batam Aduda Brajalal Kara Taptharkli Pamhaibana Haidiba Adu Achumba Manba Kara Yauba Aduda Pamhaibada Onsilaktuna Yengli Aduga Pamhaibana Amuk Makatai Masigumba Tongdok Kaya Si Aiti Tuina Tingarabani Aidi Masigi Matangda Karasu Kangi Adunani Aina Harise Purnimana Hai Adubausi Aikoi Kaidogani Pamhaibana Tau Aywa Haige Nakoigi Mamanglumda Yum Amakaklay Imung Dugi Ahandu Rani Kawi Mapuroi Balay Kidre Aduga Machanupa Anilay Machanupa Ahanadu Hausik Layong Kangdaba Amakana Nari Madu Aina Chingnabadadi Aigi Imungdagi Pataba Saroi Ngaroi Tantokiba Adu
soidana nupa macha aduda changkiba oigani maduna maram oraga ai mangonda yamna chingnai maramdi mahakna su isa nupi se mitai haibagi wari takre hojik mana phamung di hiptuna masa sona leijarabasu changkriba thawai aduna mahaki hakchang asi khulai gum sijinnaduna tawning bata tawba soidana oiramgani adubu masi hekta mayamda taktuna makhoigi yumda thijillurabasu aina khaliba asina lalamba tarati ai phajaphamsu leite aduna kanamta da haidana nakhoida hairibasini Brajalal wari asi taraduna asumna tapna wa mathang mathang hangba haurai adudi hausi aikhoi kaidoba tai pamhaibana hai madu yamna tangai fadaba wafamni aisu khalibani asigumba saminse amuktang phangladi kharadi upai leigani haiduna ado itheng thengna khidringai ngasi asumna torba asi ishorna tanja pibirabani hauzik aikhoina tawgadaba asi karisu nate yamna laiba ngaktani ngasidagi hena chonthakibada ichanupido hena kudong thikiba yai masi hek palakpada purnima kappa haurakle binasu thamoi kairaduna hik hik kapli makhoi anigi matau aduda pamhaibana asumna amuk harai nupi noibo adu maina khitau kinune tawdoribase soiba yaba nate aduna noina adumna wakal sotharabadi kamdowna mai pakani ibema thajagi wakal khalo aduga nathona singdo phudoro asumna amuk harakpadagi binana purnima bu themjile aduga pamhaibadi makhoid onsinduna lalong sinba horakle pamhaibana yumse thadokpadi yaroi aduna binananga purnima nanga lehoro binana hai yumsida kamdowna nupi aikhoi ani khak lehogani pamhaibana hai kigano kadisu tawroi imungdagi sugen hendokano aki akhang tawra asu nabuk ningda chien isorbu ningjadun leyo aduga amana horen ai manba natraga Brajalal manba kayana nakhoibo imungdagi thonglakna musilakani matamduda sukthok thokano aikhoi ani oiradi nakhoina su idai laina khangani laklibase aikhoi ani ni haibase adu nataba atopadi aikhoi yamna malbasu maduda pangthagano masida nakoi ani na imung sid lehunaba pambaini aduga Brajalal ibani di chalase ai lambida chatna tawgadaba kaya adu loina hairage masi haina duna Brajalal amadi pamhaiba punna lanthoibagi mayum tamna chatkre adubu somdana kamdauri loya mamit adu pangthorakpada sangsar amada leiramle mahak leiramliba asi masasu kadaidanu khangjade mahakna uriba haibabu school amakakni school adu asum munna yengsinbadadi makhoina angang oiringaida tamlakpa school ni khara lapna urambadagi school aduda sangsilubadadi taibangda asengba makthokpa amagumna mayek sengna urakle school ki gate hek kansinbaga angang mayam school laknare angang singatu mahakna loina ukhrabagum tawi madugi marakta yamna angakba mawong mahak masamak amadi leisnana angang oringagi phibamda school aduda kari mahaka leisnaga nok tun school adu lakpa adu loyana mitmangda ore matamdu makhoina class 9 kaba matamni makhoi anina nongna school da laktuna classroom maikai tamna changlakba aduda loyana chen duna tana duna yengi ahan badalaisna class 7 aduda changki aduga mahak masamakna class 9 da adubo loya mahak masamaki matungdadi innadre machan laisna adugi matung inaduna class 7 aduda changlai matamduda classroom aduda phamliba angang mayam adugi marakta nupa macha ahumsu yamna nungsina loinaduna tinabudu ure nupa macha singdu ubada hana mamang thakta ukre adubo masak sing adu laksin badi ngamdre munna sum yengluba matam adudadi nupa macha ahum asi atei kanasu oiramdre boyton Trisan amadi sanahalni
madu khanglakpa matam aduda wakhalda jingnaba amadi poglakli ngaihak leiraga boiton aduna laisnagi wari saba horpadu tare matam duda khangle madudi piklingai matamdagi boitona mahaki machan laisnabu pamle haibasi khangle adubu somdadi mabungbu kijaba laisnadi ithak irangi wakhal chendabana maram oiraga boitongi wafamdu angang nahaga oibaga yamna tathirami madugi matau aduda boitona laisnabu hena apamba puganduna taksi sonlaga laisnabu senajaduna lakbani adubu ikui kuidana makhoi ahumak sikiba aduda loya haujikti gyan tarakle madudi laisnada aki akhang thogalliba thawai asi boitongi thawai soidana oigani haibasi jingnare asumna khalingai loya tummuba amadagi phuk haugalakba amagumna mang adudagi haugalai mahakna haugalakpa matam aduda mamai mamit uttana pumtai tai mafi marolsu anambana motli haujikti loya wakhal phajana lakle maduna maram oiraga mafam asidagi yamna khonglai thuna chelai mayum tamna somdana kamdori machanupi laisna phamungda potha handuna mama aduga mapa adugana sangli aduga lambidana pamhaiba amadi Brajalal makhutta karigumba ama fau faidana thabal khara phaba lambi asida lanthoibagi mayum tamna lakli makhoina asum lakpa matamda lambi da laptakna amuba ama makhut masa koyai haituna chelakpa adu ure matam aduda Brajalal di punsigi ahan boina asigumba akiba poklaba si ubada masa adu thak thak nilakle masam mana chap chap yungba makai chalamba adu chap liptuna lay mahaki matau adu ubada pamhaibadi khanglabanina asumna themlai kigano kirabadi upai leroi adubo Brajalal karimta khumba phau ngamdri pamhaibagi tung oirapna liptuna lay pamhaibadadi uriba mawong adu angakpadi poi aduna maram oiraga mamit adu suktoktuna yengli adubo asum chelakliba mawong adu yengsilubadadi mi asum malakpadagi pamhaiba wakhal manglakle loinana khara naksilakpadagi loya lakmani khanglakpadagi pamhaiba wakhal khanging ingi adubo Brajalal di haujiksu akiba adu handi loyagi sakpham adu oragana amukka hena kiraduna Brajalal kanna lauramlaga chengi tawi adubo pamhaibana pharaga gyan tahale maduda loyana asumna hari aina chingnaba ama yam lei madu soidana chumgani thajado asiba thawaina chenbani madu tabada pamhaibana su asumna khumlei ibungo thengnaba sitani am chare thajagi leifam aikhoina chingnaba su lei mafam madu chache aikoi puna loyana ha kadaidano pamhaibana lei chingnaba lei madu lanthoibagi manakta soidana oigani loyana haibadi pamhaibana lanthoiba haujik mangonda mahaki masada tongliba lai asina masina tawduna aibo aigi imungda laman khumnanaba upai torpa soidana oigani loyana adudi aina khaliba asigati soidana chanaramlagani asi hainaduna makhoi ahum punna lanthoibagi mayum aduda lai mayum adu hek yaksilakpa aduaida laikai aduda leinaba huising anambana khongba amadi kappa horakle matam aduda Brajalal di hena akiba pokle adubo pamhaiba amadi loyadi hena pukning changna mafam aduda changlakli thongal adu heklan silakpaga sahum amadi makhoi ahummakta phaurai madugi matam aduda somdadi lanthoiba heblamba adudagi mamit adu musinbuna nokphet tawna pangthorai aduga tapna phamung adudagi hawalakle imung asida karisu khangdana ningaidana rani amadi sanatombasu hiptuna tumli pamhaiba makhoi ahumsu sumang asida chap leptuna yum asida munna yengli Brajalal di kiriba kaubanina yum sigi akoibada kari tholakadabano kari udoino haiduna koilei leiduna yengli
yum asi maitei yum sani ariba yum oibagi ina sukupi aduga hek amam atheng asida ubudadi akiba poi tanja asida pamhibana asumna hari nakhoi ani taw aikhoina laklibasi ta sengna khangdur lakpanati hena chingna manbadagini aduna mi kanamta da khanganba uhanba yabanati aduga aikhoi ahumna yamna thuna ichanu piki leifam adubo thidokku mathau tai ibong aloya nangna somgi nakal asida chalo brajalal nangna somda chalo aduga aina akoiba si koyeng yengge madu hairakpada brajalaldi amukka hena akiba pokle adubo karimtadi haide mahaki akiba matau aduda ubada asumna pamhaiban hari brajalal karigino aduk yamna na thongna halibadi nangna na thongna leitrabadi ichanupi asi karamna awafamdagi kangani aidi ichanupi adugi kari su thokpanati loya lakpasu nungsirubu kaubagi siba kidana tawribani masida nangna adumaina kitik kirum tawradi kamdongna tawgani matam asidadi brajalal machanupi adubu mamitta sang-sangna urai kiramba manba maithong adu sakham amada sat onsan kiduna mahakna hana mamang thangduna machanupi adugi leifam leiramgani jingnaba adu thiba horakle maduda loya amasung pamhaibasu thauna lakpagum tawi somdana lanthoiba phatraba thawai adugi khulai oiraduna mama ranigi ka aduda changlai aduga tumduna leiriba mama aduda munna yengi asumna munna yenglamdaga mahaki machin adudagi musin moba maikugumba ama paithurtuna mama adugi mamai maya aduhaida paidun laikre maduna maram oiraga mama adu mikap sukthok thoktanaba ama oikre masiga chap manana manawnu pasana tombagi manakta changlaktuna sutawkre asumna tawramnaba matungda lanthoiba nokphet tawduna makhong adu leibakta tadaba makai paikhatuna saijin amagi manak tamna paisankre pamhaiba yena kharomda tapna lai imong asida matau karamna changduna yengani natraga changdrabasu hena chingnadoba mafam adu kamaina khangani khanna khongthang makol thoktuna chari loya lakpasu mahaki thawai oiribi thajagi maikai thirakpada yumgi maning asida koyeng yengli pali sambal sangtap macha yengon amadi okon kaya aduda chepthaduna awafamda tadun leirabara jingnana koyeng yengli aduga somdana brajalal macha nupi adugi nungsi machak na ngauraduna akiba kaya adu mangkiduna mahakna laklibasi thawa sadana prap lakpada yena khada leiramba baltin amada yeishanduna baltin adu tore matamduda makol ahouba ama thoglai madugi makol adu tabada lanthoiba tablabna khonjel thokna nokladuna saijin amada amuk koi chongli aduga yumyai aduda pan chongthaраklaga chap yung lepi matam aduda maning thong mamang thong thongnau pumbasu tapna hangdoraklai matam asida brajalal angakpa amadi akiba amuk phawba horaklai maramdi mahakna lakba si imungi mina khanglabra haituna thongnau tapna hangdorakba aduda mahaki mapa chap chana thongnau ama hangdorakpadagi khonglei thuna dhari aduda pakthaduna lumi maduda mahakna ubada thongnau adudagi tholakpa mangalna leimaida tarakpadadi mi ama thongnau aduda chumdring leptuna leibadu oi ngahak asum yengba matamdadi mi adu sukleng maklengti hena ngakladuna kiriba asi lepliba mi adugi mami adu tapna mayek sum sengda khraga mangkre suplagi maingal adukhak ngai hore matam sidadi brajalal koktagi ton faw tu khaw chungle somdana loya sangoi adugi akoibada asum lakpada sangoi adugi manunglomda potjei khara leiba amagumna ling otpagi makhol tarakle madu tarakpada sangoi maning oibanina manungda kari leiba jatno haiduna pakthaduna phaklam amadi dhari anigi pikna phatliba ahoba aduda pakthaduna yengle
Yunggi Mangol-dagi thoglakpa maingal aduna phauruktuna sangkoi manung aduda leiba potchei singgi mami di tari. Adubo potchei sing adudi kari sulengde. Asumna ngayhak yengngai ahoba si phaudokna uriba yumdugi mamang thong adu hangdoktuna leiba adu hek urure. Maduda ngayhak hek amuksu yengloi. Asumni yenglingai thongjin aduda imungda mi ama thoglakpa adu makhong phawbadi ure. Madu ubada loya kari su khande. Adubo thoglakliba misak adu dari mapanda chap lepkhre. Khongpham ama phawba lengkidre. Mahaki hek marum adudagi manaba mami ama amuk thoglai. Madusu yet oi animakta. Hairiba mami animak asidagi amukasu mami mathang thoglaktuna haujikti Mangol adugi dari pareng asi mi pareng ama lepaga chap manakre. Madu uba maktada hiena angka pokraduna loya sangoi marum adudagi prap thoglaktuna Mangol aduda kaidawrabuno haiduna yengi. Adubo matam asidadi mi ama fawba leiramdre. Mamang thong adudi adumak hangli. Matam sida loya khangli. Madudi yumsi achamba yum natre. Yumsida saidangdun leiriba phatraba thawai asina makhoi lakliba asi khangle haibasi loyana chap chana khangjare. Amadi pibam chadana sikraba boitongi thawai aduna lanthoibagi hakchangda changle haibasisu mahakna chap chana thajei. Masigi wafum asisu pamhoibada ngasai mayek sengna tamkrabani. Adubo kaidubagi boitongi thawai asina lanthoibada changduna pamhaibagi imung amadi maru oina pamhaibada laman khumla ino haibasidi kharadi angako phawri. Thoinadi ngakningai oitre. Maramdi pamhaiba mamang thakta phatraba mahi kaya siznaduna mi kayagi thawai lawkiba adugi mahina boiton hoisu sikibani. Maduna maram oiraga boitona laman khumlakpa soidana oigani. Somda Purnima amadi bina phamung mathakta tuminna phamduna wa machet ama fawba hainadana phamli. Binana khali thajabo kamdauramgani haina. Aduga Purnimana sukhali kamdauna awafamdagi lanthokani haina. Ngayhak tuminna leiraba matungda Purnimana asum ranglai. Ichanupido kamaina torumdoino ibo bina sukhangi. Purnimana wajariba adu. Adubo mahaknasu thajabu chetna macha amagum khanjarabasu apokpui makti nattabanina aduma uthokpudi nungairaroi haiduna Purnima bu asumna themjili. Adumna su puning sonthaganuse. Aikhoi mayam leirisidi makhoina chatkiba adusu ichanupi adubo soida ngamdana mafamsida purakani haiduna chatkibani. Asumna amana amada pukning phathanaduna leiringai mapandagi thajagi khonjelda asumna kauri. Ima, thongsi amukta hango. Matamduda Purnima amadi bina mamit mana chap yungna amaga onsinaduna yengnari. Adubo karimtadi khumludi. Makhatana amukasu thajana mapandagi asumna kauri. Ima, noibo aina kaurise amata tadrabo. Thongsi amukta hango. Baba hoido soktun lehore. Amukta mating panguse thongsi amukta hango. Asi haiduna mamang thong adu fawa dong launa thilai. Matang sidadi Purnima wakhal amata tawkre. Machanupi tasengna halakle haiduna phamungdagi haugatuna thong adubu hangdoknanaba chatke tawi. Mahaki tungdasu bina adu prap inari. Purnimana thong adugi lok adu hek paige tawbaga tungdagi kanano mana yalai. Yalakliba adu atai kanasu nati. Tungdi yalakliba aduda Purnima su onthoktuna yenglai. Maduda binana asumna hairi. Ngaiko thongdo hanglukino. Adubu Purnima di madu tadabu makai amuk thongdo hanggi tawi. Maduda bina handakti saurangnana sangsilaktuna thongdugi lok adu paisinduna hangbu yararoi haina thali. Thongsang kono. Karigino thajana mapandagi korise. Nati thajanati. Aduna thongsangano. Nati kaurise aigi sa thajadune. Hando ai thongsang amukta hange.
असी हाइदुना अमुक्कसु बिनादु इंथोक्तुना हांगी तौई अदुबो हेन साउनिंगलब बिनाना पूर्णिमाबु खुदांग पाइदुना खांचिंग चिंगी अदुगा हाइरि अइने थोंसे हांगनु थाजनते हाइरदि हांगलनुदना करिगिनो हांगदुगे अदुम तौरिसे मतम अदुदा पूर्णिमासु सौरक्ले मपानद लेरिसे अइगी इसा थाजदुने अइखोइदनि माना कौरिसे अइ थोंसे हांगे मपानदगी कौरक्लिसि थाज सुंग नते मसी फत्रब थवाइना अइखोइदा लोंनम तोरकपरि थोंसे हांगदोकप यारोइ असुमना कन्न मुक्नरिंगी मतम सिदा मपानदा थाजगी खोंजलदा कौरकपति लेपते इमा करिगिनो नंगना थोंसे सुवांग हांगदिसे अइ यामना किरे बाबावसु खुदोंग थियौरे मसिगी वाहि असिदा मनुंगदा लैरिबा पूर्णिमा असिदी पुरोक पुरोक चाकले मसागी नुंगसी मैरी नंगावरक्तुना मई हौबा मखै बिनादा साउरे मदुना मरम ओरगा वाहि अकन अकनबा ngang hori हेनुपी पोक्तबी नंगना नमित्त नचा उतबी नंगना अइना अइ इसागी मनाक्ता चटपदा कैदौबगी थिंगलिनो हंदो चलो अइ इसागी मनाक्ता चटके वाहि असि ताब मतमददी बिना थामोइ कायरे मदुना मरम ओरगा मसा अदु थक थक निकप मखै मबित अदुसु मपी इरा चेलदुना यामना पेंद्रब मवोंगदा खोंजल निकली निकली असुमना हरि नंगना अदुम हेक अइंगोंदा हाइरबनिने इबुक थोक इचा नत्रसु इचादगी हेना लूना खंजब असिदा नंगना अदुक या ममल लैतना लौबा वाहि खरा सि हाइरमलगा बिनाना पूर्णिमा गी मसा अदु इल्लुब मतमदा मफम चादबा अमदा मकोक अदु येसिनखिदुना पूर्णिमा लैमाइदा हाइथखरे मदुद बिनादी करिसु थौसादना साउरदुना लैरे साउरिबा सिसु पूर्णिमाना फजदब वाहि वता सिजनरकबा असिदनी खुदक्सिदा बिना लैमाइद मपी सिंथरदुना फमथरई ममित थाजगी सक्तम मयेक क्लान उरई मतम खरखक महाकना महाकी मचामकनी खन्ना योक्चरकबा अदुबो निंगसिंगलई पोक्सबमक नत्रबसु मचामकनी खंजरबसु ngасidi aremba tarabra khaluduna bina makhol thokna kablakle mi ki macha yoktuna thamlubagi mahi oiradra haibasu khali amuk samjinnaba yara roidaba amagi matogum purnima gi wahi khara aduda bina gi thamoi machet ta na kaikre asumna yamna thamoi sokna kaptun leiringai purnima na gyan mangladuna leimai da ta dun leiringai mapandagi amuk thajagi khonjal aduda kapli kapli asumna amuk hari ima noibu kanamta leitribra aina kauri base amata tadrabra wari sigi mathangi part ngai minasi